时间，面阿爸在做的，面在做的，不是在做的，面在做的，不是什么在做的，面在做的。Құм бандырса басқа ақшады тұрады. Басқа аттанды сай. Дәнді. Сіз болады оды. Мен құтмай. Өткені күн сұстық бағымызда суық. Мен аппағын жақсы көрем. Өткені суық болады. Біз өзіміз аламыз. Бағымыздық көбдеше ауыласын. Асырейді. Тазаға бүлік тісті. Құртайды. Тіс әппәй қолысын таза құртамайсын. Я. Тісі құртап кету мағы. Спиусын. Сто бауырма ұшын. Мен тіс өткенен жуамын. Құртап кетеді. Бүйтіп жуады.